أريد أن أتزوج. I want to marry. أريد أن أبحث. I want to discuss. أريد أن أكتب. I want to write. أريد أن أذهب. I want to go. أريد أن أدخل. I want to enter. أريد أن آخذ. I want to take. أريد أن أترجم. I want to translate. أريد أن آمر. I want to order. أريد أن أفتح. I want to open. أريد أن أشعر. I want to feel. أريد أن أوقف. I want to approve. أريد أن أفحص. I want to search. أريد أن أتبع. I want to follow. أريد أن أنتظر. I want to wait. أريد أن أمكث. I want to stay. أريد أن أمثل. I want to act. أريد أن أحصل. I want to achieve. أريد أن أكسب. I want to earn. أريد أن أبدأ. I want to start. أريد أن أركب. I want to climb. أريد أن أقوم. I want to get up. أريد أن أجيب. I want to give answer. أريد أن أضحي. I want to dedicate it. أريد أن أشجع. I want to encourage.